tanto be alanye ala men to rahman rahim tanto be manzonye rahman ni mu dunya mene moti goleti kafirun islam ko gango ne moto rahim akoni menje kati ala sagoto talim rahim ne moto اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم كيسوني نيمو محمد ما دنيا دراتا ولا خانو غما تانتو به ولو باغولو ني دي ولا لاتي كو فلو منالتي فيما كنت دي مو دنيا تو نيمتي يالا غاري دي مو بول فلو بلاني مو غني alamu yafa kelema nsin fa barikala toro siuba ana dogolu khankara mo barikala karamo ko meno ka ko modi ma gonga kuma ko jalo mu fasiyale albunya bijaliato karamo ko men ga konti modi ma gonga fo farbasi ki jala gelemo sadio sago di moy bunya we jaliato konte musolo ge ya fakara ni mo mamba fa jati ko gide fatade sababu gongo to yagana kini diama sababu go yagana ji diama nga sababu go yagana ngina kunde jongu mena sababu nyuma barikala la folo demba jingam sodi mo ma bari kalala batum bacili banana di mo ma bari kalala seruna na di mo ma bari kalala atana na di mo ka bari kalala umuna na di mo ka bari kalala ashadra mera di mo khani jaltigi ya khani segi ala jalindi o nyende jokte be baralalu gada herni maliga jamutani lulu ni ko jogoro yagala mabo ni ko fullo yagala mabo mbul fullo be ngo mabo nyende benita alun tudindi nyaani gada herni maliga jamutani lulu o bela jalole munde jali wajal kunna ni wuluta dole nye bine la ke balu lo mamari wonu bunya bato sanga musal siyo lu bunya bato marim fasiolu ni game khasu yo bundana ni demba ya ngolu bunya bato almamiya ngolu bunya bato safriya ngolu bunya bato hima ngolu bunya bato kaso jamanu tan nani obe bunya bato tefe ngongo kaso ngoni mani go bunya bato mali be bunya bato lo jeli ni wosikita de bakro mamadou dol ko kaka abugonte la sabsire jel funindinya mal musali mal seram bunya bato mbota kende gurundi abugonu salon jong bismillah kelengelen bela jilema fo aw sigiyoro la ka duwawu kaw ye ka duwawu nyini aw fe aw bismillah anga emission mani kene kono no de albarka jawambe jamukan minga la nyini de ka foli ani wale nyumando ko sami kata